Yog li ntawd kuj sawv daws kuj tau ua yam zoo zoo no lawm hnub no lawm, yog li ntawd kuj tseem thov web Maiv Thoj los mus hais lus muab deb siab me ntsis rau sawv daws tias cov tseem tab tom muab txoj kev npau suav tias yus xav nrov nyob rau saum lub online los yog tias yus xav yog ib tug neeg uas xav nqes kom tawm tus tau yom, thiab yog ib tug neeg uas muaj nyiaj tau, thov web los mus tham me ntsis rau no yom, muab deb siab rau sawv daws yom. Yog hais tias nej txhua leej txhua tus yog tus uas koj tseem txom txom nyem, koj tseem tsis tau nrov los yog koj tseem tsis tau muaj nyiaj los yog koj tseem tsis tau paub ua lag luam online, yog tseem ceeb tshaj plaws koj yuav tsum nug koj tus kheej hais tias koj keej yam twg, koj ua tau yam twg, ces koj pib qhov uas koj txawj ntawd mus xwb, koj txhob mus pib tej yam uas koj tsis txawj os. Yog koj tsis txawj ces ntim koj lub sij hawm xwb, nws yuav noj sij hawm ntev ntev rau koj. Koj tsum nug koj tus kheej tias koj txawj yam twg ces yus ua pib yam ntawd mus. Ces tam sim no lub ntuj online no yog koj txawj yam twg ces koj xab dees tawm rau Facebook hauv TikTok. Tseem ceeb tshaj plaws ces koj keej yam twg ces koj ua yam ntawd rau TikTok hauv Face ces ua rau neeg ntiaj teb lawv pom yus lub peev xwm ntawm yus tus kheej na. Ces lawv nyiam yus thiab ib qhov tseem ceeb yog koj xav kom koj lub neej vam meej mas koj yuav tsum nug koj tus kheej seb koj puas tau txom nyem txaus. Yog koj tsis tau txom nyem txaus mas tej zaum koj yuav tsis siv zog na, koj yuav tsis xuj, koj yuav tsis rau siab os. Tab sis dua li ntawm kuv tau kuv lub neej hloov pauv, kuv qhia rau nej hais tias cov neeg uas ua lag luam los yog ua ib puas tsav yam koj lub neej hloov pauv tsawg tsawg os. Vim tias cov neeg no txom nyem ti txha nkaus uas yus ntsib txoj kev quaj ntsuag, txoj kev txom nyem nyiaj txiag theeb sab ntsuj plig, yus thiaj li xuj. Yus xav tias yus ua neej nyob mus ces tseem txom nyem npaum no ces yus tuag zoo dua na. Kuv yuav tsum tau xuj mus, yog hnub uas kuv pom tau tias kuv ua tsis tau lawm kuv mam thiaj li ua ib siab. Ces yog koj tsum hais tiag tiag yog koj xav kom koj lub neej hloov pauv mas koj yuav tsum xuj, tsis txhob ntshai poob peev, tsis txhob ntshai lwm tus thuam, thiab tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum khov kho ib tug thuam los lawv thuam lawv, yus kuj, peb yog neeg nyob leej twg muaj siab muaj ntsws ib yam, lawv thuam yus txawj npau txawj cem rov qab ntag, tab sis lawv cem tag los thov kom yus khov kho, yus tsis txhob qaug lawv tej lus. Tsis txhob hais tias lawv cem cem kuv ces kav liam, tsis ua. Yog koj ua no ces koj tsis muaj hnub yuav hloov pauv tau koj lub neej, vim tias lawv tej ib nyuag cem xwb koj tsis tsum koj tsis kam ua lawm. Kuv yog tus tib neeg nej yeej pom tias kuv phem os, ib nyuag cem kuv kuv cem tsis tuag rov qab, tab sis kuv yog tus tib neeg lawv haj yam cem kuv ces lawv lo lus ntawd haj yam yog ib lo lus uas los chob kuv lub siab, nws yog ib lo lus uas ua rau hais tias cas hais tias zoo li ib tug choj tuam rau kuv mus rau txoj kev muaj yeej vim tias nws thuam kuv ces kuv haj yam npau taws, thaum kuv npau taws tuaj tsis tas npau taws es kuv tsum lawm, kuv haj yam npau taws ces kuv haj yam rov qab siv zog kom muaj ib tug txaj muag kuv. Yog koj yog tus tib neeg koj xav kom koj lub neej hloov pauv leej twg thuam los koj txhob qaug zog, lawv haj yam thuam haj yam siv zog, lawv thuam koj qhov twg hnyav tshaj rau siab rau qhov ntawd ntag, muaj hnub twg koj lub neej hloov pauv xwb xwb li na. Xub nco tiag tiag, xub nco tiag tiag. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau ntau yom rau Web Maiv yom uas kuj tau muab lub sij hawm los mus tham yam zoo zoo qhia rau peb Hmoob sawv daws tau kawm rau hnub no yom. Yog li ntawd kuj los ntsib sawv daws no yom, ua tsaug rau Web Maiv ntau ntau yom.